Thenu Bahi Kebi lake Karbi jutang along isi kethenei ajutang lo. Methang Karbi ajutang virrangrang apor ahut puthot kapachethang pon thuji aphan pura kedamtang Phre niphai 18 pen 19 arni nini apharman Chinthong constituency keparlo Bajongkiri pathu aklam along Thenu Bahi Kebi asai dengpon. Chinthong Youth Development Committee ahin pen kapatirpi pon bangso Thenu Bahi Kebi amei along kadokave rong nerkep arat atum cherap chetudun rinti. Bangso ahut hanrot angdeng Thenu kebi ponji aphan pura Murinto Bey arong, Kungri Pikro arong, Dengthavali arong, Harlong Sarlang Rongphar arong, Lumarchi Teron arong pen danglok rong nerkep arat kadokave don 600 sose atum pensi Thenu kechor cherap chetudun. Bangso Thenu Bahi kebi pon ahut lun tomo kelun kekan pen ning karong chipi pon rinti. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi alohi sarpo aman pen chetongdun. Atum pen kisuman alam kachethan ahutsi labangso Thenu Bahi ke-en arjudun longbomlo. Tebonsita ilitum Chinthong ahavar ke klemkle langpo, ba klem ponpe pin langpo. Laso alam nelitum chethan chimum pensi pining abangke tangte sar nelitum patirpi ponpo, klem pon lonang. Laso ateng pensi pini CYDC atum patirpi ponsi Thenu ahi ketha. Bangso ahut Thenu Bahi kebi pon akurusar kaningje pon alamthe abang le arju pon ik lonang. Kecheng ke la sar nangdolo, sar nangdo pen ke risomar nangdolo, risomar do pen ke la roker arni hangru bang chak hang anlo, haru bang chak hangdun pen ke le jir damlo, jir damlo pen angbong anglo non la handi ke. Lahelo angdeng isi bang, angdeng ke. Toda la Thenu sodam angdeng abang ke, toda hala Thenu hang anlo, song hari anlo dak, mena hina anlo, lapen Thenu panlo, Thenu thaplo, lapen to Thenu. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.